Ардаах байыас аатырбыт, Стыгынан кэйсиигэ ныртык кыргыспыт, биир фашистыырка үөлэн ылан барахпыт, аттын кэлтиҥкэтэххэ саа луоһунан сырбаппыт, Сөстөөҕү өлөрөөт, төрдүгэр түһүммүт, оттон өйүн сүтэрээт, хойут-хойут өйдөммүт, сатаналап фашистар, саннын дьөлө аспыттар, санитардар буоланнар санчаас дьиҥҥэ соспуттар, итинтэн син үтүөрэн, эһээм эмиэ кыргыспыт. Бэлэмнэҕэрэргэ тиийэн Берлины сыспыт. Эһэм түөһэ кирэннэс, икки орден медаллар. Сталинтан эҕэрдэ ахта сурук табааллар. Сааһым ситиэ тобулгу, армияҕа барыаҕым, Сатырнымын туйгун, байыас буолаһытыаҕым, хайаатар да мэлдьитин, эһэм курдук буолуоҕум, эһэм аатын дьиэм чиэһин харыстаа туруоҕум.